Na jutre bude slunečno i prijemno ceplo so slabim razvojem dnjova i pohmarenosti. Ranša temperatura bude od 9 po 11, a najviša dnjova od 21 po 23 stupnji. Na njedzelju budu slunečni periodi i umereno pohmarene, a mestami možljivi kratkotirvaci dišć abo lokalni zapori. Od ponzelku bude išće cepljejše, ali i dalje nje stabilno. Stretkom šliduju coho tižnja možljivi častejši dišć.